Seorang hafiz Quran mesti dia menghadapkan kepada gurunya. Setelah selesai dia menghadapkan kepada gurunya, maka berdirilah sholat sunnah dua rakaat, hadapkan kepada Allah. Jaji iyatu pakkapala Korang, iya ko pura ipangolo ko gurutta, akkeddeki massempajang sunna mutlak, nappa ko ilalenna sempajangnge tapala Korangnge, iyanaro tapangolo ko Puang Allah Ta'ala. Kalaupun kita mati, kita sudah menghadapkan hafalan di hadapan Allah. Aja nokko mi bawa guru ipangolo, de nipangolo ko Puang Allah Ta'ala. Itu penting saya wasiatkan kepada hafiz Quran. Pak, mega pakkapala Korang, gurunna mi nonroi mappangolo, tapi dia lupa menghadapkan kepada Allah. Ingat, Abu Hanifah dua kali menghatamkan Al-Quran dalam sholatnya sehari semalam. Itu penting. Ke sekarang banyak tuh, mega tau makkapala hanya ini mengambil kebanggaan. Tapi syukurni ko napalani Korang, itu sudah langkah pertama. Hal yang paling berat itu menghafal, kecuali orang yang betul-betul dibersihkan hatinya oleh Allah. Apalagi, tapi ini tomatoa ya kapalaki, alliki Al-Quran hafalan, ada itu At-Taisir, beli. Makkedana dena je na cocok, Pak Ustaz, 52 taung umuruku, dena mali gaga, hafal saja. De to nakkeda Nabitta patammai Korangnge. Karena orang yang menghafal walaupun belum sampai kemudian dia wafat, maka dia dihukumi penghafal Al-Quran. Kan makkitu. Jaji akkapalaki, namo yakingngi makkeda dena naulle temmai. Makanya ulama-ulama di Jawa itu engka tau matoa napakkapala. Mattekkanni lao makkapala, naisseng makkeda dena natemma namate. Naisseng. Naseng paling matanre tellu geso napala namate. Tapi kenapa dia disuruh menghafal? Supaya dia dalam keadaan menghafal dia bisa wafat. Sehingga dia dijamin ahli surga. Kan makkiro. Jaji akkapalaki makkeda de apa je ulle mapalai Pak Ustaz, de metto tulle ko taccicengi. Iya ko tacci dia ya tabaca ke 300, makkunru tongengngi otakta ko de tapalai. Metto. Ka 300 mi atu tabaca tapala alif lam mim, alif lam mim, alif lam mim, alif lam mim. Maega tia tu appalanna. Makanya tu tau bodoh makkapala mega appalanna. Apa mabbilang hurupu mi tau. Itu. Ya ko nabaca ke 70 ka siaga hurupu. Ya ko ka pitu mi nabaca napala, de na siaga appalanna. Apa de na mega hurupu nabaca. Ya ko ka 100 nabaca nappa napala, iya tu maega appalanna. Makanya tu anak santri bodoh makkapala, maega appalanna itu. Majami ko bodo manengngi pakkapala, mapeddi ulu gurunna. Itu. Ini penting. Makanya jalan ke surga itu, Bu, banyak. Makanya laleng tama suruga. Siapa yang memiliki tiga anak perempuan dan ahli ibadah, kata Nabi, maka ibu bapaknya tidak akan tersentuh api neraka, dinampakkan di hadapannya pun tidak pernah. Iya ko engka anak makkunrai tatellu napassempajang nasa Nabitta, namoi pitammu api neraka de'to. Itu jaminan. Jaminan. Siaga anak makkunraita? Hah? Ciddi? Aki buapi? Pegai moi. Aja na iyaro bicarana dottoro'e tangkalinga dua anak cukup. Ako ciddi kiru, ciddi gimpe. Ame tarennuangeng. Aki buamui maega, makkadagai panreang iya genung, ndak usah urus makanannya. Nangka dalle naurusukeng Puang Allah Ta'ala. Engka tu manu'e ta 20 anakna no cica manre manamo nappa menre. Jadi ciddi mi jaji na tellu tau. Lattu topa tette 11 wenni makkareso, nagalulu, nagalulu matanna mabbalu. Awe. Ini kan masalah toh. Maka kehidupan itu sederhana, Pak, Bu. Purani napattentu dalle Puang Allah Ta'ala, engka malaika isuro bage, aja na tamalasa ulu pikiriki, engka moga dalle ko bage, nangka malaika isuro bage. Iya ko iya tu pikiran napake te de nangka na masussa atinna. Yopu idi masussa, Pak, tuli rekeng ero de gaga. Pak, magalaki minreng. Magi na mega inra makkokkoe, de na gaga melo ijama. Pakeang i laundry. No? Nanrei pak catering. Pake pembantu. Mega memang ongkoso nalakkai e. Engka lalo makkunrai ko kampokku, Bu, namo sanggara online to. Onro kuttunna. Mo massanggara e, de to nanissengi. Makanya di makkunraiye, Aja lalo, aja lalo na de takkaresongengngi lakkaitta berupa makanan, membuatkan makanan. Magai? Barakka'na makkunrai okko itu. Turu puse'na makkunraie makkibuarengngi anre lakkainna, murusukangngi lakkainna, maka itu doanya para malaikat. Makkiro, aja tamakuttu. Pak, iyatu je ampai, Pak. Saya kemarin, Pak, terus terang, saya ditanya, "Pak Ustaz, bagaimana hukumnya sedekah orang yang uang yang tidak halal?" Aga hukumna passidekka die na, di de na halala? Ya ko engka paboto massumbang ko masigi e pekkoni. Atau engka passabu-sabu massumbang, atau engka pakkupong putih massumbang. Makkadaka ala moi. Iyami ko pendapatna Imam Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hambali, aja lalo mualai. Ko muissengngi paboto aja mualai. Apa magi namutu ki peppe to matu. Pak muissengngi anu haram muala mopi. Tapi ko Syekh Yusuf Qaradawi, namo muita boto ala toi. Apa iya ko de mualai napake silao boto, tambah madosai. Itu. Nappa nia madosa tu, ko de pa mualai, takkale melo mabberengngi alai. Tapi aja muabbangungengngi masigi. Okki masigi napatama, parikompe-kompe. Oki okoro kertasae. Aga? Dui botoreng. Aja tapasigari sibadu mapaccingnge. Iyako mabbangung WC ki matu, tabawani lokoro tabbangungengngi battai. Deto namarigaga. Apa okko miro nonroi carepa. Tapi aja tapatamai nonroi te suju. Kapang tallengi te hele nonroi te suju, iyanatu nengka pabbere jama toli mappangewa siba lakkainna gara-gara dia botoreng itu. Tapahanni? Makanya panitia masjid di Jawa banyak yang mengambil jalur aman. Kega? Makkibuai celenga kota amal okki olona pintue maraja. De natarima langsung idie. Ya ko tame tekko niro nataro, paboto okkiro nataro, passabu-sabu okkiro nataro, tau makalasi-lasi okkiro nataro, tau makanja okkiro nataro. Leppai panitiae. Apa iyo kita ni makkada di aga iya, makkada de wissengi puang okko micelengangnge wala. Itu. Tapi kapan natarima langsung le aku tanam matu. Makanya mega tu panitia matu maka tengah tama suruga, Pak, ya aku tanam maneng dina yanu 2000 tania to dia botoreng iya. Anrase panitia. Itu. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Kemudian, sitongenna engka ciddi sipa'na Nabitta ku iyaro yulle mala ama kampongnge. Aga, de nengka nasussai tauwe, iya bamoro ciddi. Iya ko iya nasipa napunnai tauwe, Pak, de nagaga roca ko kampongnge, amang. Ko de nasussai tauwe. Kapala desa, lurah, de nasussai rakyatna. Iya ko engka gaga naurusu langsung weddinni jaji, pajajini sija. De napallau lisui mattanda tangan. Talipo kenroki nasaba kantoro je tajangi nasai matu pengka pita baja pi, baja pi bawang, oh, rewa si. Lurah de nasussai tauwe, iyanatu tau madeceng. Rakyat de nasussai Pak Lurah. Sogimo makkibua surat keterangan kurang mampu. Iyanatu dodongi Pak Lurah. Engka bantuan melo maneng mallolongeng. Purani yale melo simala. Nasa takkala moi. Iya mana sipa mi beang. Jaji iyako iya sipa e putulle mappunnai de nengka nasussai tauwe, indo de nasussai anakna. Anak de nasussai indo'na. Lakkai de nasussai bainena. Baine de nasussai lakkainna. Manyameng siseng ama kampong. Ustaz de nasussai jamaahna, jamaah de nasussai ustaz e. De gaga pa amang. Magare. Iya miko lakkai mappakere-kere. Apa iya ko meki mite narakana lino makkunrai makeddo e. Iya nengka makkunrai makeddo cepo dang ada narakana lino iya tu. De to gaga ko di? Apa de metto, na iya tu ko engka lakkai na makeddo bainena, kamani lino iya tu. De nengka na madeceng. Toli mattamussu mi ko motoi, pamagai. Na toli makkadami pole kega siro matu nanna. Na makkiro, makanya baine de nasussai lakkaina, lakkai de nasussai bainena. Iya ko engka masalah langsung dihilangkan. Rumah tangga itu pasti ada masalahnya. Karena dalam rumah tangga itu ada kalimat sakinah, sakanah. Sakinah, tenang itu ada dua. Tuma'ninah kalau dipakai dalam sholat, kalau dalam rumah tangga dipakai sakinah. Kenapa beda tuma'ninah dengan sakinah? Sakinah itu ketika sudah bergoyang. Jadi, ya kongka badai okko rumah tanggata, melomi supaya rumah tangga itu kokoh. Makanya makanja tu kipacoddoi makkunrai ko loroi, tapalecei ko assarai, botting paru tu ko pura issa. Makkoro to? Tania pakai kalolo ye, tomatoami. Karena hanya orang tua yang tahu. Kemudian, iyaro Nabitta, Pak, Bu, sebenarnya kan diperdebatkan orang, tanggala siaji najaji. Engka makkeda 12 Rabiul Awal, engka to makkeda 9 Rabiul Awal. Magi na berbeda arae? Nasaba pada saat Nabi lahir belum ada tanggal, yang ada adalah peristiwa. Makanya dikatakan tahun gajah. Yaitu ampai berbeda pendapat tentang penetapan harinya. Tanggalnya, engka makkeda 9, engka makkeda 12. Nasaba penetapan tanggal itu hanya pada masa khalifah ketika ditetapkan 1 Muharram. Itu tahun baru Islam. Di situ baru ada tanggal. Makanya wettunna Nabitta depa gaga. Jadi, iyatu tahun mi nisseng. Taung siaga najaji Nabitta? Tahun gajah. Maka dihitunglah ke bawah, oh, peristiwa gajah itu tahun sekian. Nah, iyatu ampai berbeda, engka makkeda tanggal 9, engka makkeda tanggal 12. Tapi aja natappangewangi. Iyaro Nabitta yang diperingati hari kelahirannya, bukan kematiannya. Magai, yako tau panrita kematianna maneng itu diperingati. Yaseng haul. Gus Dur haulnya, Kiai Hasyim Asy'ari haulnya. Tapi Rasulullah diperingati kelahirannya karena kita yakin beliau tidak pernah wafat. Selalu hidup. Makanya talai contoh teladan Nabitta. Iyatu Nabitta, Bu, yako majjelloi de nakenna pakkoe. Tapi dia begini. Adab. Makanya di makkunrai ko to majjello, aja na pajjello tatapake, indo limatta tapake supaya beradab. Kemudian yang kedua, idi makkunrai ko gilingi, aja na ulutta tapagiling, tapasiaccorangi aleta giling. Kemudian wanita juga kalau dia makan, de nawedding tabbukka timunna ko makkemai. Iyami ko timpu na tabbukka timunna. Iya ko tamani nanrewe, natutu timunna ko. Itu adab. Makkomo kira ko manre, Bu? Manre karokko. Wah, ini. Nah, ini makanya penting. Iyatu ampai makkunraie, ko meko sappai ko abbaineang ngaroanewe, perhatikan. Ya nengka makkunrai manre marro-karro, pacecere tu. Iya. Tapi banyak sunnah-sunnah Nabi di situ. Makanya sebenarnya dalam kehidupan itu kita bisa baca. Yaitu ampai Nabitta sempurna sekali akhlaknya. Makanja ladde, degaga tau de nakkeda mareppe ko Nabitta, magai. Karena begitu caranya Nabi dengan sahabatnya. Makkedai sahabat, cidde mareppe ka ko Nabitta, pole cidde nasa mareppe ka ko Nabitta, pole cidde mareppe, nasaba memang. Kemagai? Karena Nabi perlakukan semua sahabatnya sama. Yopo tu idi engka yaseng sahabat macawe, engka to mabela. Nabi itu tidak ada. Semua sahabatnya merasa dekat. Sebab magai, makanja memetti batena layaniwi sahabat. Nabi itu kadang meletakkan telunjuknya di telapak tangannya. Kadang mengulang sesuatu itu sampai tiga kali untuk memperjelas. Kemudian Nabitta de namega anrena, de namega. Makanya sebenarnya kunci itu kalau mau dapat hikmah, jangan terlalu banyak makan. Aja tamega manre, kemudian jangan terlalu banyak tidur. Kemudian jangan terlalu banyak berdebat, karena itu akan membutakan mata hati. Banyak makan membuat ngantuk. Makanya Imamul Ghazali itu menyampaikan, bahkan ada ulama itu dari Iran yang hanya makan bubur, tidak pernah makan nasi keras, selalu makan bubur. Kenapa? Supaya dia tidak lama mengunyah dan dia hanya makan satu gelas bubur setiap hari. Ustaz Abdul Somad itu seperdua mud dia makan sehari. Seperdua mud dia makan sehari semalam. Makanya memang ternyata salah satu kunci itu adalah tidak terlalu banyak makan. Apa iya tu anrewe onronna si selesai. Iyana mega anrete mega lasa. Makkeda lalo pattasawufu aja muega manre, apa iya ko mega manre ko mettakko ko WC wenai saliweng. Pak, Apa tuli malo lisu meno tama WC, bako tuli messom. Itu makanya kuncinya itu. Tapi ada satu ulama yang belajar di Makkah, tidak pernah buang hajat selama 5 tahun di Makkah. 5 taung okko Makkah de nengka najambang okko Makkah. Tapi cicemmi jambang siuleng. Tapi setiap dia mau buang hajat, dia keluar dari kota Makkah. Karena dia bermohon, "Berikan aku kesempatan untuk tidak buang hajat di tanah haram ini." Itu adabnya ulama sufi. Itulah sehingga WC masjid tidak digunakan buang hajat bagi seorang sufi. Ya, ko engka tau panrita pattasawufu tu de najambang okko WC na masigi. Apalagi ko laomi Juppandang nappa leppa jambang okko WC na masigi, pantangan itu. Magai? Karena dia singgah mengotori tempat suci, istilahnya. Aja. Ya, ko meko leppa okko Pertamina. Tapi kalau dalam fikih, Imam Syafi'i mengatakan makruh hukumnya singgah buang hajat di WC masjid ketika kita dalam perjalanan, tapi manakala kita berwudu, maka kemakruhannya itu hilang. Yaitu ampai ko to pura jambang, ajjenneki jolo nappa madde, supaya ada sunnah yang kita lakukan. Itu caranya ulama menutupi. Itu, yo pidi jambang bawang mi nappa madde, apalagi musim corona, bu, mancaji WC maneng mi masigi Lattu Juppandang. Iya. Karena kenapa? Tidak ada yang sholat. Corona ini saya takut kenapa tidak mau hilang-hilang. Magi de melo teddeng. Padahal dalam hadis itu tidak lebih dari 40 hari. Ada mengatakan 50 hari. Ketika wabah turun di suatu kampung, de naliwangi 50 essona natarakka. Gennani ga 50 essona? Hah? Lebih ni? Ah, iya. Nulle corona matinro. Tapi tetap waspada. Kenapa? Karena penyakit ini, di situlah kuat dugaan sebagian ahli mengatakan ini bukan wabah yang turun dari langit, tapi ini adalah rekayasa genetik yang dilakukan oleh manusia dengan bahan kimia. Karena ketika seandainya ini turun dari langit, maka tidak lebih dari 50 hari. Tapi kenapa ini masih ada? Berarti ini adalah sengaja perbuatan manusia dengan bahan kimia yang direkayasa sedemikian rupa. Itu yang paling kuat dugaan. Nasaba iya ko haddese melo ibicara, 50 mi essona, de naliwengi iyaro. Iya ko naliwengi 50 essona berarti dia bukan wabah. Toh, makanya parellu ki hati-hati. Matika ki, silahkan pakai masker. Tapi aja lalo tammasker nasaba mitau mi mate, nicawaiki lakal maut. Depa tajaji nissa memangi lakal maut, makkada buang mi matu ko addeng iya namate, gerrak mi matu ko lakkainna iya natasela namate. Makanya pakai masker hanya menjaga diri supaya tetap sehat dan tidak bisa menularkan penyakit ke orang lain. Itu penting. Jadi iya ko mammasker ki, yakini itu aja takkadong mitau mate aja. Silahkan pakai. Cuma saya tidak pakai masker kalau ceramah karena tidak bisa. Motor saja yang satu silinder, ya ko merrung ini tutu karena leppo'na mate laleng. Apalagi ya dua silinder, de bisa. Sininna tama-tama Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir, ini sudah 1 jam. Kemudian, sebenarnya saya punya acara malam ini, ada acara diskusi majelis ulama dengan Nahdlatul Ulama di Sidrap. Saya tadi, kenapa saya tadi tidak terlalu fokus di awal itu, karena beberapa pertanyaan yang ditanyakan saya hanya kirim lewat WA. Jadi, meloka sampaikan makkoe. Ini penting. Iyaro Nabitta, Pak, Bu, ini yang terakhir. Nabi itu sebenarnya, iya ko to melo magguru itongengi, belajar betul tentang, mulai dari sejarahnya Nabi, mappammulai biccu, bahkan sebelum dia lahir. Apa engka tu aya kan napaggurung atau turutta makkeda, engka tu aya sijajiangeng Nabitta, yang pernah saya sampaikan itu. Ayat yang lahir bersama Nabi. Pas jaji Nabitta, engka sadda masuk ku pojokna Ka'bah. Ayat pertama itu, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa." Baru laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Kemudian di pojok keempat, ya ayyuhar rusul. Itu ada dua, ambil yang kedua dalam Al-Quran itu. Iyatu ayat massu okko sudu'na Ka'bah wettunna jaji Nabitta. Hikmana aga? Iyako engka tau lette bola baru, na iyatu nabaca ko bunga nenreki bolana, namo natunu api tau iyatu bola de to nanre api. Itu barakka'na. Makanya dihafal itu. Gurutta Kiai Khalil Bangkalan ketika mendirikan pondoknya, akkatellui natunu Balandae pondokna de name nanre api. Sampai sekarang kayunya pun tidak bisa terbakar. Magai? Karena ayat itu. Inatu nakkeda te, sappa iya, iya sijajiangenna Nabitta. Itu namasuk. Karena pojok Ka'bah itu mengeluarkan suara. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Laqad ja'akum itu cappa'na Taubah. Kemudian ya ayyuhar rusul. Itu yang dibaca. Makanya ko lette bola baru itu bangun ko sudu'na bolana to. Azan itu hanya menyembunyikan ayat itu supaya orang tidak tanyakan. Tapi mega tau bawami. Sitongenna iyaro bangnge de namarigaga, empat sudu azan, kemudian lari ke tengah azan satu, lima kali azan, artinya iya ko monroi bolamu akkalima tu tebbang, apa lima sempajang. Subuh, loro, assara, mangaribi, isya. Tapi mega tau iya miko lette bola baru nabang, iya ko nonroi ni bolana de nangka nabang. Pegawai syara e mi bang. Nah, ini penting. Makanya saya harus betul-betul mengingatkan bahwa memang Rasulullah adalah salah satu nabi yang memiliki mukjizat luar biasa. Aga mukjizat luar biasana Nabitta? Lahir tanpa plasenta, lahir sudah terkhitan, maccilla memang najaji. Engka to tau panrita makkotu. Plasentanya pendek, hanya sekitar 5 senti, tidak cukup 5 senti. Kemudian sudah terkhitan. Kemudian lahir juga dalam keadaan bercela. Itu Imam Syafi'i. Ada yang mengatakan Imam Syafi'i itu dikandung 4 tahun. 4 taung itampu, engka to makkeda 2 tahun 8 bulan. Degaga cauetta itampu tu Imam Syafi'i, sukku memang isinna nappa jaji. Makanya itu nanae kongka itampu metta, malliweng itampu tagangka 10 uleng, kalau tidak pecah ketuban di dalam, tidak usah operasi. Biarkan dia dulu, karena semakin lama itu semakin cerdas. Tapi Yahudi selalu mengatakan tidak, operasi sesar, operasi sesar. Kenapa? Dia takut kalau ada yang keluar seperti Imam Syafi'i. Makanya kongka baineta mattampu 12 uleng na depa nassu, taromui. Yang penting aman-aman. Jadi ko makkeda dottoroe bahaya, keluarkan. Tapi selama masih aman, biarkan. Karena ada ulama yang dikandung selama 2 tahun lebih. De topa kata Wajo kapang mattampu 4 taung di. Topa kata. Makanya ulama mengatakan orang yang lama di kandungan itu cerdas. Itu hikmahnya. Imam Syafi'i kan cerdas. Makanya itu ulama luar biasa. Hanya sekian tahun dia bisa hafal Al-Quran. Saya kira iyanaro pangoloangengngi, mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan hikmah maulid ini kita bisa menambah kecintaan kepada Rasulullah, terkhusus kepada orang tua kita yang telah membangun masjid ini. Nasaba Nabitta janci, "Man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah." Iya nengka tau bangun masigi okko lino namo pada mi rajanna sera dongi, ibangungeng istana okki lalenna suruga. Acilakappa idi, engkana masigi ibangungengi maka kanja. Ini tempat yang sangat indah. Saya berapa kali bolak-balik ke sini melihat, bahkan pernah sempat memfoto dari depan untuk mengambil contohnya, sampelnya untuk bagian depan masjid itu. Magai, karena ini adalah masjid yang sangat indah. Luasnya cukup memang, nasaba magai, mega mo masigi macawe. Tapi tasengi ko mega masigi ko kampongnge makanja teppa'na tauwe. Makkeda Gurutta Kali Sidenreng, muasengi ko mega masigi ko tu kampongnge makanja teppa'na pakkampongnge ko tu pede makunrumi atu teppa'na, pa demi nulle mallaleng mabela lao mabbere jama ampai bangun masigi. Tu Gurutta Kali Sidenreng. Makanya tu Gurutta Kali Sidenreng tinjauanna, Pak, luar biasa. Makkedai ko makkunrai ko loko haji loko umrah, aja lalo na mega muelli gincu siba cilla. Pajaini melli gincu siba cilla, sujjadanna mega muelli. Apa iya sujjadangnge nabantuko, nakkaresoangekko. Apa de nalai te sujjadangnge ko de na memang sempajang. Iya ko cilla siba gincu, iya napake gincungnge lao bottingnge naggosip, Tama ko gadis, manessa ketawamu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.